Junta, building better Africa. Ndikuva kuti atatisiya kenaka anadzapezeka kuti adzadzuka aratsuka tsiku lomwelo chifukwa adati akutero amachita mzimu kumanena kuti neyo andipanga zotere mufotokoza munthu wake ndi anthu oti akwanise kuwatenga kuti neyo munthu masule nefo yakulula yekha ena akadatero ndimene adatenga kuabweretsano nyumbamo yo kumatize bwino yatsene madzi nkumapimelera nkupeze kuti munthu ujotsetse mungu khala chimoyo kanege makaimene ndikukhefulira no yoyo munthu ore ne odwala koma yo akhefulira kuti atitabe utani ushile elo munthu sana sona wamakhefulira banja zosamba tizi ndifotokozerani nkhani yokhudzana ndi munthu amene omwalirayo atakukudani ati mwana kutsa chani no nisto ndi pamene ndikulangelo champereketana sindiuchitiwa ine ntachidziwa champereketana mpaka dzulo ndithu ndakanena umva mpaka yesetana apita kwa uko anakatenga chinthu amatisha mwava ndama iya tikupatseni moni nonse zathu amene mukutitsalira ku channel imeneyi takumananso mu chaka chino cha 2026 pitilizani kutidalira ndi kutikhulupirira popeza kuti ife tikudza ndi zambiri nkhani zidakabwera mwakathithi zosiyanasiyana mukudziwa kale kuti ife zimene timakupatsirani ndi zokhazo zimene zachitika osati zabodza kapena zopeka choncho mu chaka chino cha 2026 programu yathu yoyambirira mu tsiku la lero takutengerani ku boma la Tsangano kumeneko ndithu ndi localidade ya Chiyandame mudzi wake ndi Themba wayono palikamudzikena kuti ndichiti kuno kwachitika nkhani yozizwa nkhani yodabwitsa nkhani yochititsa chidwi malipoti amene talandira ndionena kuti munthu wina wamwalira ndiye wadzuka ndi nkhani imene tabwerera kuno tize kuti ndizoonadi kuti munthu wadzuka tikwanisa kuyankhulana naye zikhala motani ndiye pano takutengerani chifupi ndi atsogoleri a mudzi uno wachiti amene atiuze zili zitatu zina mwazo zimene zachitika mmudzi mwawo. Atsogoleri muli bwanji? Ineyo ndili bwino ka inuyo muli bwanji? Tili bwinonso kwambiri. Chabwino. Tikudziweni dzina lanu atsogoleri? Ineyo dzina langa ndine Filimino Justino Luciano. Filimino Justino Luciano muyankhulabe motsako kamawu popeza kuti amene akutitsatira ndi ambiri pano. Mudzi uno kuti ndichiti? Uno ndichiti kumene. Kumadondo. Iyi ndiye kumene tikamapita kukansosole uko. Njira yodutsa kupita kukasusole. Chabwino. Pamene pali chichali chamboni musimu wake pang'ono. Ndiye kuti no ndi malo amene zachitikira zimenezo. Chabwino. Tikuva kuti kuno munthu anamwalira ndiye wadzuka. Tatifotokozerani kuti choyamba maliro amenewa achitika liti nanga munthu amene kuti adzadzuka zinakhala bwanji? Nkhani imeneyi ndizoonadi imeneyi yachitika chama 9 koloko za dzana. Ineyo udakandipeza kuthenga kuti munthu amadwala ndiye zikuoneka kuti wamwalira. Ndiye nditanyamuka kuja kudzafika kuno ndadzapeza zoti munthu ja watsitsimuka. Ndiye kuchokera pamenepo mmene kumacha no dzulo loweruka mpamene zidzaone kuti munthu ja ali ndi moyo. Komabe kuti ali ndi matenda mwa serious. Kuchokera pamenepo wadzakhala ali ndi moyo chonchija kufikira chama 3 koloko za masana. Kuchokera mu nthawi imeneyi zadzaone kuti nthenda ija yadzasinthaso kuoneka kuti manja miyendo yadzazizira mpaka dzuwa lalowa kunja kwada kunja kutada zadzaone kuti mmene zimadzakwana 9 koloko cha 10 koloko usiku zadzaoneka ngati kuti betele konso pang'ono. Ndiye mmene kumadzati chama 2 chama 3 koloko kuti kucheno lero la sabata zone kuti nthenda ijaso yadzabwerera mchimake. Ndiye kutasha eni yake abanja adzayisetsa kupanga njira yoti mwina ano munthu jantengere ku chipatala chifukwa zimoneka kuti inali vuto ngati la magazi kapena madzi
ndiye apanga dongosolo anthu aja adzanyamuka. Ndiye ali pakatikati pa ulendo oti mwina apite ku chipatala zakaoneka kuti no mkatikati mwa njira mpamene munthu uja watisiyaso kachiwiri. Tikunena pano tili pamaliro, muli pa khonde. Chabwino ndithu. Tatifotokozerani machitidwe ake kuti adzidzuka ulendo oyamba nanga simufotokoza kuti pano pa omweriranso muli pa khonde kuti adzidzuka ndi kuti mutika kale m'bokosi anthu atasonkhana kale ali pa khonde. Ayi munthawi imeneyo kuti dongosolo lonselo lisanachitike, koma ngati mavizinyo manebazi amene anali apafupi ndi amene analoti atafika kale pa malopo. Chabwino. Panachitika zina zake mwina kulozana dzala kwina kwake kuti akhangati mwina amene apanga izindangana kapena kuti zichitika motano muzinachita kukhala bwanji pamene. Nkhani imeneyo ndiyoona yake, ndiyoona chifukwa ngozi imeneyi makamaka ikukhudza agogo ake kuti ndi amene amuludza munthuyu kuti afe. Kuti wakhudza agogo amene wakuti ndi amene amuludza munthu ameneyo kuti afe, chinachitika ndi chiyani kapena chachitika ndi chiyani? Eni ake banja mukuyendayenda kwawo mwazising'anga kumene akagwira ayo agogowa, komanso munthu wakeyo omwalirayo anachita ngati ziwanda, ndiye munziwanda zakezo ndi amene watchula mwachimvemvemve kuti amene alipanga zimenezi ndi agogo akeyo. Ndeno agogo anawayandikira kapena ali mmudzi momwe ali pafupi zili motani, komanso mwina kunkhani ya chitetezo kwayowa zili motani, timafuna tizomene pakuti anayandikira zitachitika zimenezo pa tinapita koyenda ndi koyenda kwakunena ino agogo choncho. Zimenezi zinachitika, agogo anakatengedwa mukufufuza kwathu. Mudziwa kuti munthu amene amachita nkhani ngati imeneyi sangovomera ngati avomera kuti kapena anapita kumadzi. Iwo akana kuti nkhani imeneyi sindikuyidziwa, koma kuchokera mu zithunzithunzi zina zimene tikudziwapo kuchokera mbuyomo kwa mayi ameneyi nkwakuti aliyense chikhulupiriro ali nacho kuti apanga zimenezi ndi ameneyo. Ndiye kumbali ya chitetezo mwanena pamalamulo chitetezo chinalipo chokhwima chifukwa anali ngati m'manja mwathu ngati ifeyo atsogoleri. Ndiye sitinalolenso kuti ngati eni ake banja kapena anthu ena obwera apange chisokonezo chinali chokhudzana ndi munthu mayi ameneyi. Kotero kuti panopo tikunena pano ngozi ndi imeneyi yachitika, koma mayi ameneyi sikuti ali pamalo omwe ano angozi ano. Hayi, ifeyo pofuna kutsata chilungamo ngati aboma amene timatengera malamulo nkwakuti ali malo ena ake pofuna kutetezera kuti pasachitike chipolowe china chokhudzana ndi munthu ameneyi, kuti pambuyo pake tikone kuti kodi zikhala bwanji. Mwambo wakumanda uli motani nyengo ino ndi ya mvula? Mwambo wakumanda umenewu uchitika nomawa lolemba. Popeza kuti watsirizika lero. Chifukwa ndi chama 9 koloko momwemo ndiye pamene no munthu wamwalira kutsikimiza kuti munthu uchadi watani watisiya. Zimenezi zimachitika mmodzi mwanu umuno mwachiti kapena ndikuyamba ati kumene? Nkhani ngati imene iyi yapa mtete tedere ndikhulupirira kuti ndikuyamba. Zadabwitsika kwambiri kwake, ndi chinthu chosamvetsetseka aliyense akamamva ndi mmene zinthu zakhalirapo. Atadzuka amakwanisa kuyankhula, mutayankhulana naye anayankhula kuti chiyani? Atadzuka malankhulidwe ya munthu ameneyi sizimamvetsetseka bwinobwino chifukwa zimakhala ngati zomabwebweta muja timati munthu akubwebwetera kutulo. Malankhulu ake amakhala wati koma amakhala tsonga ndithu atadzuka amakwanisa kukhala tsonga. Amakwanisa kuyenda mpaka mbale ya mango kudya phika phala kudya. Koma nomuja ndanena kuti pofika no chamma mafiriko koma sana mpamene sadzaoneka kuti zadzasinthaso no kudzioneka kuti no manja miyendo dzose dzazizira. Omwalira no munjira kupita ku chipatala. Akupita no ku chipatala. Chabwino. Ndithu. Ife tathokoza kwambiri atsogoleri amodzi no mwachiti kamba kotilandira. Mwina mukakhale ndi mawu ena ofuna kuonjezera pa zimene ife tinabwerera? Ineyo pa mawu owonjezera amene ndingafotokoze ndi akuti ndiyamikire kufika kwanu, ndipo pa dongosolo ngati limeneli pafunika kuti musaleke mupitirize chifukwa chakuti mwina
ena madera ena pakumva nkhani ngati zimenezi angati kuchepetsako nchitidwe ngati kuti nchitidwe ngati umenewo. Chifukwa ndikudziwa kuti madera ambiri anthu anchitidwe ngati umenewo alipo, sikuti kulibe, alipo. Koma zotelezi mukamabwera mupanga kafukufuku ngati ameneyo, anthu ambiri akamamva ngati zimenezi, ndiye kuti ena angathe kusintha. Tathokoza kwambiri. Dzina lija atsogoleri? Ineyo dzina langa Filomeno Justino Luciano, chidzukulu cha Maliteni kunsanja uko kudomwe. Kudomwe. Koma ndakudabwera kalekale, nonanga kuti zasankhibwa nyako mudabwera kalekale. Kunoko ndabwera ndi pakanthawi ndithu. Chabwino. Iyayi utsogoleri umatengera ndi chikhalidwe. Chikhalidwe ya. Munthu akhoza kukhala ubwera kalekale. Koma chifukwa cha chikhalidwe chake sangasankhidwe utsogoleri. Ndizona. Koma ubwera pompano chifukwa cha chikhalidwe ameneyo amasankhidwa utsogoleri. Chabwino. Imene moto ndimene tachezera ndi atsogoleri amudzi uno ndithu wachiti muchatafotokozeramo ndithu kuti ndikuthemba localidade ya Chiyandami kubwerera nkhani imene ife timangomva kuti munthu wina amene anamwalira wadzuka ali moyo. Ndi mmene muso mmene mwazera ndithu kuyankhula kwa atsogoleri amene kuti munthu uja watisiya pambuyo poti anatengedwa ndi achibale kuti akupita ku chipatala. Takhalani pompo pakanema ameneyo mutamva mmene tichezere ndi akubanja komanso anthu ena awiri atatu. Muja tafotokozeramo ndithu pano patili ndi mwamuna wake wa mzimayi amene watisiya konkuno kuchiti. Pepani tu achimwene mwina tikudziweni dzina lanu kuti mumadziwa nkuti ndani? Nda azaweni? Kushokera konkuno kuchiti. Chabwino. Tatifotokozerani kumambiri kwenikweni chiyambi cha matenda kudwala kwa akazi anu anayamba liti? Sibanati sabata akudwala ya. Chimene amadandaula kwambiri chinali chani munthu limwawo akamakhala muli mbanja? Zimwe amadandaula nali adamba ni mwendo. Kutakwa mwendo andabwera kudzana ndo vajunoshi. Kena mbali na Yesu. Ndindo ndikagaza ngari muna njoyala. Kena kamondo ina usu. Kena kazi ndikumakazi wera na makazi wera. Kenaka zitakhala choncho mumakhala mukuthamanga mzipatala zosiyana-siyana. Nakati bana mzipatala ndabira watu weko. Baba Jackson 4. Zisisozera ona zote yake. Zabira kwina aiso. Osasintha zinthu. Kenaka pamene dzana amatisiya. Pamene na baba dzana ngazakoso kwina kubena rona zakakhanga ndinobolani. Zuloli muna zote no zikusayebe sizuwendabe. Kale zafika usiku je ndiyam kandi muna ndino jama kuma kuna wafanya yake. Ngoja usiku je. Mzaki zinazosanga kwa kale. Mfano ndio mfano kuti muna mama. Tikabwera. Ndete kuvetsera kuti atatisiya kenaka anadzakwanisonso kudzuka? Anadzadzuka. Makunzamba nokubwera. Kenaka ntemera dzinyamukatali. Muna atoka muna volo jani. Muna volo la madzi kapena magazi. Tipile muna kujipata kufira kama kana natiziko. Muna kuchi. Tufika ndo laenda kupimbi nako kurani. Kunozo mukota. Tisenkuwele. Makhalidwe pabanja ndi malemu akazi anu mumakhala nawo motani? Munali ndi zifukwa mwina ndi anthu ena kapena kutengera mwana pabanja chikhalidwe icho mumakhala motani pamene? Kuinezo ifukwa kuna anthu ena akono langa lino. Nene nalibe. Koma anthu ono ndi amtsuri anandi chifukwa no ndine. Asiyana ngati malemu akazi anu? Asiya ana atatu amphongo kawo kapena atsikana? Atsikana ndawiri mphongo ndi amene unyalumbuyo. Amene ali kumbuyo uyu ndi wa miyezi ngati kapena ngakhale wa zaka zinga? Miyezi 6. Miyezi 6. Iya, pepani ndithu mukakhale ndi uthenga wina mwina ofuna kuti yankhula pano pa imfa imene yachitika ya akazi anu? Ine zinakhwaza ndikuna kwa. Pepani dzina lija mwati ndani? Azaweni. Zikomo kwambiri mmene mondithu ndi mmene tachezera ndi amuna wawo a malemu amene atisiya ndithu amene anatisiya kenaka nkudzadzukanso ndithu ndi akufotokoza kuti akupitanso ku chipatala kuti akalande thandizo la mankhwala pamene sapezeka kuti atisiya. Choncho panopa ali pa khonde ndithu kuyendetsa mwambo wa maliro. Mzimayi ameneyo wasiya wana atatu komanso mwana mmodzi ndithu wochimalizira ndi wang'ono oti ndi wakumbuyo. Zinthu zosayenda zosakhala bwino ndi pang'ono pomwe mutakhala pomwepo kuti titachezana ndi achemwali wawo amalemu ameneyo. Ali pepani dzina ndinda?
a Josephine Chiteva mumasuka be pang'ono muti yankhula mokweza a Josephine amene amwalira wati ndi ashiye mwaliano anambala bwanji inuyo ndi iwowa anali wankulunda ndinuyo chabwino mbanja mwanu mulipo ana angati kapena munalipo ana angati bandi matumu ndipo ana 5 kusonyeza kuti amene atisiyawa anali anambala bwa amene atisiyawa fovosi 9 ndeli 5 pasi 4 tutifotokozerani chikhalibwe chawo macheza nawo motani ashiye mwaliano ali ndi moyo amavomera ndi dzina lakuti ndani Esperança Estevão tatipatsani background chithunzithunzi chikhalibwe chawo mumakhala nawo motani mmodzi muno muchita bwino makhabule binoso ndiposamankhula ndi munthu anali munthu odusa amayendaso akakhala ndamunawo nyimbo koko basi anoko makhala bwino pandavuto makumpezeka novuto nimeli matenda kuti anangwamba posidwaka lechitatu lomweli lachiwiri adamba lachiwiri ataloshokuwa munda ati basi mwendo ndi wawo basi wamwendo kuwawani kenaka atamwina nyamakazi nkutemera nkuona kuti osagwira osatheka nkuona kuti atiyogwira mchiuno chomwe basi lachitatu nkupita nawo kwa aduwe kuona kuti okachoka kwa aduwe kuti sinthakale ati basi dzonse dzafa nkuona kuti apatuti apa pande kuti mwina apo ndadzoponda mwina nditeso nkupita nono chikuda kunkukanena zimene zozo ati basi adakwitira chithuma ndo umene kuja dakhala adaligona mapatsa mankhwala adapuzita ndizojilipo atiye mushira dabatsuli nali ayi nditione zinthu zonse khalisole ngeso chamalipangira ulemu jankuta angatino kuti aperekedwa kayadiza asa adachipirikitsa umene kuja fede nyamuko mabwero nyumbango dzikhala nkufuna mtunda wino opita koma kungoti nkhende kunkulira ndiye umene mapempheronso kuyesera vatu pamenepo ndeno limationa kuti no sizithandizo basi inatuti kapena vesere no chipatala ni kuchizunguno mlumendona lopita kupira limene zikhala bwino chabwino ndikuva kuti atatisiya kenaka anadzapezeka kuti adzadzuka atatitsemuka tsiku lomwelo chifukwa adati akutero amachita no mzimu kumanena kuti neyo andipanga zotere mufotokoza munthu wake ndi anthu oti akwanise kuwatenga kuti neyo munthu masuleni fo yakulula yekha tammasulani komwe sokupita okayenda akambe zokhazokhazo inunso muka ajani yesu akafotokozaso ndiye niyo masuleni munthu wakukana vanitsitsa basi anthu nokumawe feze niyo mukamandone kutero turenthani ndipo turemani anthu iye uja nkumakana kena akadatero ndimene nadatenga kwabulitsano nyumbamo yokumalize bwino watsene madzi nkumapimelera nkupitira kuti munthu uja tsitsimuko khala chimoyo komano kumango bwebweruka ngati dziwandawanda basi ulekano kobwebwerukako ndidzonsezo bwinobwino akumango bwebweruka koma ndimene nolero noandithu amene akuganiziridwa kuti ndi amene alodza malemuwa kapena kuti amene amakulodza ndi pabanja apa ndi achidale ndi agogo wakazi wamuna akuchimuna mumambana nawo mumadana nawo zinakale kuyamba naso yayo komano kungoliwo amatengera nojera simuna satifuna chabwino tili pa wireless tili pa TV nkutheka kuti achibale sakudziwa pa zimene zachitikazi ndi mpato wano kuti mukhoza kuwadziwitsa apatu ngwadziwitsa umudziwo ngati sakudziwa wena adziwe ndithu kuti zachitika moteromo chifukwa naimba telefoni kuti aduwala ndeno mwina sadziwa anoni adziwe kuti zativuta pepani ndithu dzina lije mwati ndino ndani Josephine Florinda Esteva mmakhalira ngati mmodzi muno ayi kumudzi kwathu nkulifidzi koma ndimakhala kuvira belo sasamutanga chabwino mwatsaulendera bwanji uthenga okhudzana ndi imfa ya ashiye mwaliano ineyo uthenga umene ndadzalandira ngomatenda ndadzalandira uthenga dzulo auti m'bale wanu sali bwino kunoku akudwala ndiyati tinayesetsa ndithu yenda naye tayesetsa koma zikutani zikuvuta ndiye mutabwere niwo mwina mutadzamtenga mutadzapita naye mwina kunengera umene mukudziwa kutiko kumeneko sarawo kashabwino ndiyati tiona mmene adzukire mawa kapena ndinkuja akamakwanisa kokha kumwati madzi eri mundo zokuti mbwere mtamtenga lero ono shamafirikiro kompa mama ndindira kuti zinthu zavuta basi apapa pavute pasavute nyamukani mudzira
muzibwera oloba mota so sanga khali mpamene madzenya muko imudzikuja cha mafirikiroko kuimbira ogalimoto do ndipeza kubwera pa Lifidzi pandipeza pa Lifidzi tanyamuka limodzi tofika pa vila nufika pa vila mpamene teyala imashoka arika chani mpoyo wose kuti kushoka pamene bati adzakwera galimoto ino tofika pa Nsembe fika pa Nsembe dzukera mota kumabwera kuno nkutampeza di mmene munthu alili mosembekezera yano chimene dzadabwa amayi wadamboveka kalekale zinthu zimenezo anthu amene nende mabwera so kuno komabwera ndenda dzapeza kuti iwo nyumbamo mulibe mulale ndokhoka azibambo ena mwene ali pamene pajapo koma iwo kulibe koma kuli kuti iwo ndi mdzukulu wawo amene adabereka mwana wawo mphongo kwa iwo osapita osakaona matenda ndakafika ineyo ndo mota uja ndakatengadi matenda aja kumangirira pachani panjinga kumangirira miyendo sei kumangirira lendo marani kumapita ndatsogola anthu numupange changu mundipeze ndikungofika pari magomo apapo ndikuona dzanja kwawo chotse kumene anakumbarirana onjingayo kudzendigwire neyo umarilira kwambiri kena kudzona khosisha khoba ino yambani mwa imani kumadza bweranda amulamu bwera amulamu wapeza kuti munthu diso la ila kalekale kukamwasa kalekale munthu ara omwalira mashoko amene kujobwera ku tubwera kunene mulendo sindikhala kuno sindizidziwa mpamene anthu akuno kwa amanene kuti amene amachito nina koma amari ndikhafulira nkumava dino kunawe anwake onena kuti iwa anapiro kakafulira chani munthu uyo kuti arani ashire koma zinthu zonse zinagwire fosho kuti iwo adatenga zinthu zake patsa azinzawo ndamama zisishani amazisa nchironi kana yake ndimene ndechina choda bwino nchoti iwo ali apasapiro mmaliro ko mdzukulu wawo nchifukwa chani aligone apo nchifukwa chani osati mwina kusapita kumuna chifukwa cha mantha kuti nkapita kumeneko ndiye kuti potezo kanthu andiukira kumeneko simuona aropa akumva kuwawa nsana chanchani chifukwa choti awamwetsa mwavi munthu oramba kumwetsa mwavi sakhala bwinobwino amadwala chanchani tiziti kumwetsa mwavi umene kunali ngati kuti akakwanisana kuti akauzirire kuti kapena mwina mbale nkuchira kumene kuja kuti makhala kuti uone ngati kuyede asalimfika kumwetsa mwavi kuja kana ile makhala imeneyo ndikukhefulira noyoyo munthu orene odwala koma iwo akhefulira kuti atitabe utani ushile lelo munthu sanada sone wama kakhefulira banja zosambatizira iya tathokoza zabwino zonse kwina pepani ndithu iya ndimene momene tachezeranso ndiwe na mwa chibale okhuzidwa maka ku banja limene muli banja gogo nsana ndomene kupoteka kwambiri chabwino anthu amakudziwani kuti ndani mfunda wanu ndokwapiri kapena kuti agogo akandani anthu amakwambira amakudziwani kuti agogo andani ayambira agogo ataba amene omwalirayo agogo ataba amene omwalirayo chabwino wankulu nasoko ino muli ndi ana angati kapena muli zidzukulu zingati amene adasenthekana wanga amene adamwalirayo ndituku zidzukulu 8 chabwino ino ndinu amudzi muno ndithu mwachitika kapena muna mudachita kubwerako choncho ayi tidabwera ndichokera komwe kwa jali kushokera kwa jali chabwino mtundu wonse kubwera kuno tatifotokozerani nkhani yokhudzana ndi munthu amene omwalirayo atakukudani ati mwana kutsa chani no ineso ndi pamene ndikulankhula chambere cha dhana sindiuchitiwa ine ntachidziwa chambere cha dhana mpaka dzulo ndithu ndakanena umva mpaka yesetsa anapita kwa uko anakatenga china amatisha mwavi ndama ndithu ine sindiuchitiwa anomwetsani mwavi ndiye ndikuona ndikuendelere process ibwino ndisana ukupweteka eya tsono ine ndikuli nendimwa mwamba koma ndithu kadi ndi vanthu ndimene nditomu kadi ndi vanthu alwera ine kuti atiti ngogolo ndituti ine ndipita koma chilango chili kwambo aruwa owena timazemphekesera ati anotengereni kumunda kumene ati momakazula kaya dzimitengo zimene mudayika kaya zoyikazo titudi kumudeko ndali mapota pang'ono ndiponi napita munda chiro mayo angakhale ngadera munayo okwangoba napita mu nditudi manga mpompana ndikaenda ine kupita kapita ndipe mpaka ufa akupata mwamba ndipita nyumba mwingine mwamba osati kumunda ako nkandikanya mwante ndithu nzabodza kungokundamizirani kungokudani mwamba kwa mungu kapena mwina wenda kungolowelera basa dzili ndinoyo anthu uwe ndiyalowera mwayo atiti ndi agogo mukapakapo ndikuteodi ndifuka ine ndithu
mwana ndi mafu mwina nduthenga wanji amene mukhoza kupereka kwa adzukulu wanu, anthu amene mwina akuganizirani kuti ndino amene mwapanga zimenezo, mwapempha motani kuti mwina akukhululukireni, asakudeni, asakupangeni isu zimene aganizirazo mwina? ayi uthenga wake kwadi mulomo umodzi ndi milomo iwiri ndiosiyana. Muhumva ne kuti fora kwa sedeno ndinguti mkungu chobwe chabe fuenza mbili tufuka ali apa anene kuti bwecha kuti ali apa kuti ali apa chakuti ye wopu muka mene mwe nditudi jungu ngonera kumota wasaziti mwamba ndendi madera kuti kama lovana mutima unanda kama mutima akaona chifuka chake chiri mutima anena kuti ayi ngotari ye nditudi kapena kudera nkhope kuipa kapena nkokalamba zofitisa nabuti nditudi kuti kayama tani ayi kumwamba kwamba. Tathokoza Gogo Phiri kuti mwalola kuyankhula nafe kwina pepani kuti mwaluza mdzukulu pepani ndithu. Ayi aluza anthuwo andiluzisa pepani ndithu. Iya mmene mundimene tachezera ndi agogo amene wa Gogo Phiri amene akuwezeka mudzuno wa Chiti amene akuganiziridwa za ufiti zimenezi kunenanso kuti ndi amenewa amene aludza malemuyo kuti mpaka ni atisiye koma iwowa akukanitsitsa mwantogalo kuti nkhani imeneyi sakuyidza mpang'ono pomwe ndipo ngati ndi anthu ena amene alowerera kuti adziwada agogo amenewa. Zina mwa izo zimene tinabwereratu mudzi muno ndi zimenezo. Gofat Samuel Lazaro komanso Sisitu Kadewere. Ambuye akudalitseni ziko. Club Junta, building better Africa.